Ɓe maaki rahimahullah, wa tukrahu salatu fi sarawili. Haray hino aɲaa nde on tigi juulirta tuube, illa ida kana, si tawi, si wanaa hara goɗɗum fawqaha shay'un, illa ida kana, si tawi, si wanaa hara laatike fawqaha e dow tuube ɗen shay'un goɗɗum. Si wanaa hara on tigi o fawi e dow tuuba ngan goɗɗum, ko tawata ɓangintaa ɓanndu makko ndun ley tuuba ngan, awa si tawi ko non woniri, hara mo fawi e dow tuuba ngan goɗɗum, ɓe maaki haray ɗum ɗon on ba'asi alaa e mum. Kono non si wanaa ɗum, haray hino aɲaa nde on tigi wattoto tuuba tun, daroo inna juulay. En anndii wondema awra on ko gila ka ley wuddu ɗon, haray ko gila ɗon, ka wuddu ɗon haa hakkunde muɗum e koppi ɗin. Si tawi on tigi wattike tuuba towniinga haa ka wuddu, haray si tawi goɗɗum ngoo hino fawi e dow tuuba mban, hara ɓangintaa ɓanndu ndun, awa. Kono si tawi on tigi si o wattike tuuba mban tun, ɓanndu ndun e guri ɓanndu ndun, haray hino anndoo ko honno wa'i, ɗum ɗon hino haɗa, haray on tigi o warrataa non. Ɓe maaki rahimahullah, wa man tanajjasa thawbuhu, kala non on mo dolokke muɗum soɓiɗi, maa ɗum tuuni, mo humondiri e soɓe, wa lam yajid thawban ghayrahu, o heɓaali dolokke si wanaa on ɗon, wa lam yajid, o heɓaali kadi ma'an ndiyan, yaghsiluhu bihi, ɗan o lootirta on soɓe ɗon, aw lam yakun indahu, maa ɗum o heɓaali, ma yalbasu, kon ko himo ɓornoo, hatta yaghsilahu, haa o loota on dolokke ɗon. Wa khaafa, o huli non khuruja, yaltugol al waqti, waqtu julde nden, salla, o juuliray bi najasatihi, on soɓe wonduɗo e on dolokke ɗon. Woni o juuliray dolokke on, hay si tawi dolokke on non ko wonduɗo e soɓe. Ɓay tun haray o heɓaali feere no o lootira on soɓe ɗon o itta mo. Maa ɗum si tawi himo waawi lootude soɓe on, kono si o ɓortike alaa goɗɗum ngoo ko o ɓornoo haa o loota on soɓe ɗon, e hino le ko hakkunde yimɓe o woni, ɓe maaki on tigi o juuliray on dolokke ɗon wondude o on soɓe wonɗo e dolokke on, salla bi najasatihi. Ɓe maaki rahimahullah, wala yahillu, dagantaako mo non, ta'khiru, nettingol, as-salati, julde nden, li adami taharati, sabu ngal laaɓal, sabu laaɓal, sabu anngal laaɓal. Haray ko yowndiri taw e baŋŋe dolokke on ɗaa, ko waɗi si tawi ɓe inni on tigi o juuliray on dolokke tuunuɗo ɗo wonduɗo e soɓe, hay si tawi non o hara o hino le o waawaali lootude mo, o heɓaali feere muɗum, waktu on fuɗɗi faalaama yaltude, ɓe inni on tigi o juuliray on dolokke wonduɗo e soɓe ɗon, wondude on soɓe ɗon, awa ko ɗum ɗon tindinta, awa satrul awrati on, woni surrugol awra muɗum on, ko kañum ɓuri dolnude, kañum ɓuri kelɗude, kañum ɓuri himmude e ndi lootugol soɓe on. Si tawii en ari ka eɓɓindirgol ko shartiiji ɗin, ko hombo e hombo ɓuri kelɗude, hikkita ɗon hombo, haray surrugol awra on hino ɓuri doole lootugol soɓe on. Ɗum waɗi si tawii on tigi o innataake yo ɓorto dolokke on ɓay himo wondi e soɓe, o juulira nii tun. Bal o surray ɓanndu makko ndun, on tuma o juulida e on soɓe ɗon. Haray en joopinoke e darsuuji feƴƴunooɗi, kon ko ɓe jantotoo e ñaawoore ittugol soɓe, mbela ko ko waɗɗii e shartiiji muɗum, ka haray ko sunna tentinaaɗo tun. Haray ɗum ɗon on kadi hino joopanoo en wondema awa degré ittugol soɓe on hewtaa e degré surrugol awra muɗum on. On tigi o surray awra makko on. Si tawii o waawii ittude soɓe ko woni e muɗum kon, awa. Si tawii non o waawaali ittude soɓe on, o heɓaali feere muɗum, o nettinirtaa sabu muɗum julde nden haa waktu mayre yalta. Ɓe maaki rahimahullah, "Wala yahillu ta'khiru salati li adami taharati." Dagataako nde on tigi nettinta julde sabu anngal laaɓal. Goɗɗo si tawii o heɓaali ko o laɓɓinora, on tigi o juulay. O innata awa, kanko o heɓaali ko o salligora, e hino non waktu on o woɗɗike. Jooni o habboto tun haa o heɓa ndiyan. On tigi no anndirnoɗen non, o taamoto, o juula si o heɓi ko o taamora. Si o heɓaali kadi ko o taamora fes, ɗum ɗon o juuliray no o woniri non, no jonninoɗen mise ɗen non. Si tawi on tigi ko haɓɓaaɗo, maa ɗum hara o heɓaali ko henndina mo kon ko taamorte e ko nannditata e muɗum, awa on tigi o juuliray alhaali mo o woni e muɗum on, e hino le waɗɗataako mo nde o fillitoyto nden julde ɗon. Ɓe maaki rahimahullah, li adami taharati, sabu anngal laaɓal. Wano non kadi si tawi dolokke on kañum wondi e tuundi, maa ɗum ko ɓanndu makko ndun, o heɓaali ko o lootira on soɓe wonɗo ka ɓanndu makko ɗon, maa ɗum ko nokku ka o juulata ɗon, o waawaali sottude ɗon yaara nokku goo kadi, wano ɓen sokaaɓe. On tigi si tawii hino sokaa e nokku, e hino nokku on ɗon hino soɓiɗi, on tigi ko honno o juulirta? Ɗum ɗon haray ɓen jarriboraaɓe wonde kasooji, hiɓe anndi sugu ɗum ɗon. Hara nokku ka on tigi woni ɗon ko soɓiɗuɗo, e hino non o waawataa sottude ɗo yaara nokku goo, awa o innataa himo tamƴini yaltugol ɓaawo futuro on, awa o nettinay alansara on haa o yaltoya, on tuma o juuloya alansara, o nettinta, o juuloya alansara on e waktu muɗum, dagantaako mo ka o nettina waktu on haa o yalta, haray ko bee o juula e nder waktu on, ko ɗum ɗo woni ko yamirtee kon. En tori non yo Allaahu dandu en kasooji e kala tooñe. Ɓe maaki rahimahullah, "Wa man fa'ala dhalika," kala on non waɗɗo ɗum, woni nettinɗo julde nden sabu anngal laaɓal, "faqad asa rabbahu," haray o woopii jooma makko, o woopii jooma makko. Awa, wonaa huunde fijirteende non, on tigi ko bee o juula e waktu on adii o yaltude. "Wa man lam yajid," kala on non mo heɓaali, "ma yasturu bihi awratahu," kon ko himo surrira awra makko on, "salla uryanan," on tigi o juulay hara ko holɗo mo ɓornaaki e huunde, hara himo ɓoori. Si tawi on tigi hino e laana e misal, o wattani yili, maa ɗum hawrondiri e accident, conci maɓɓe ɗin yahi, maa ɗum hara himo ɗaaninoo, goɗɗo ari ƴetti mo conci ɗin, maa ɗum himo loototonoo, goɗɗo ari ƴetta mo conci ɗin naɓa. O heɓaali non goɗɗum ngoo ko o surrora, ɓe maaki haray on tigi o juulay, himo ɓoori, himo ɓorti, sabu non o alaa goɗɗum ngoo ko o surrora. Awa on tigi ko ɗum woni ko ɓe jantanii mo ɗoo. "Wa man lam yajid," kala on non mo heɓaali, on mo heɓaali, "ma yasturu," kon ko himo suumira, "bihi awratahu," awra makko on, "salla," o juulay, "uryanan," hara ko ɓooriiɗo. "Wa man akhta'a al-qiblata," kala on non faljuɗo qibla on, "a'ada fil waqti," o fillitoto ka nder waqtu. Awa, ko ko ɓe jantii ɗoo e faljugol qibla on, wonaa wondema on tigi o ari ɗoo nokku, o anndaa on to qibla on woniri, o juuliri sunna, o juuliri woo. Haray ko ɓaawo nde on tigi tefini, o etii fii anndugol ko honto qibla on woniri, tawi o heɓaali nokku happaaɗo, o ndaari, o taskike haa o tanƴinike wondema ko ɗoo qibla on woniri, o juuliri ɗon, ɓannganoyii mo non wondema jaka wonaa ɗon qibla on woniri, ɓe maaki on ɗon hino yiɗaa nde o fillitotoo e nder waktu on, fanni ma waktu on yaltaali. Kono si tawii on tigi o haajaaka, o ari tun o juuliri ka o juuliri woo, no woodi ɓe o lanndoo, o lanndaaki, o juuliri ɗoo, ɓe inni mo qibla on wonaa ɗon, julde makko nden sellataa. Sabu non ɗon ko o raɓɓinɗiniiɗo. Goɗɗo si o raɓɓinɗinike gaa e anndugol huunde, e hino himo waawnoo nde anndude, haray o nanngitirte kon ko o raɓɓinɗiniiɗo. Raɓɓinɗinaare makko nden o nanngitirte nde. Ɗum waɗi si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirno ɓeya yo ɓe fillito salligi maɓɓe on e julde maɓɓe nden. Sabu non ɓe salligike, ɓe accii ɗon seeɗa e koyngal maɓɓe ngal ko ɓe lootaali. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam innaali haray oo ɗoo o anndaali, ma o yejjitu, ma o falju, haray on tigi yo yahu tun, o ɓuɓɓina ɗon. Ma ɗum gasi on tigi ɓay o juuli haray ella alaa fii yeeso wata o wattu. Ɓe innu yo on tigi yahu, fillito salligi on e julde nden. Awa haray ɗum ɗon hino tindina wondema goɗɗo si o raɓɓinɗinike, o nanngitirte sababu raɓɓinɗinaare makko nden. Awa oo ɗoo kadi faljuɗo qibla on, ko si tawii hara o tefinike, o etike fii anndugol ka sakkitoode nden o falji. Kono si tawii no woodi ɓe o lanndotoo, si o falji ɗon, o fillitoto julde nden, haray hino waɗɗii mo. Si tawii non wonaa ɗum, hara o falju ɓaawo nde o tinni, ɓe maaki, "A'aada fil waqti", o fillitoto julde nden e nder waqtu mayre on. Haray waqtu on kadi no woɓɓe jooporta non ko waqtul ikhtiyar on, ko kañum woni ko ɓe faandotoo e muɗum, no ɓannginirnoɗen non e darsu feƴƴinooɗo on. Ɓe addani en ɗoo non qaa'ida tugalal e laawol maalikiyankooɓe ɓen, ɓe maaki, "Wa kullu i'aadatin fil waqti fa hiya fadilatun. Wa kullu i'aadatin, kala fillitagol non fil waqti, e nder waqtu on, fa hiya, haray ngol fillitagol ɗon fadilatun ko ɓural, ko ko yiɗaa." Haray ko ko yi'eten hiɓe inna on tigi si tawi warri ni aray yo fillito ka waqtu, si tawi o heɓoyi ndiyan ɗan yo fillito ka waqtu. Haray kala kon ko wi'a on tigi fillitoto ka waqtu, haray ko min babil fadila, min babil nadbi wal istihbab. Haray ɗum ɗon on fof ko ma'ana gooto. Fadilatun wan nadbu wallazi istuhib, taradafat thumma tatawwu'un tuhib. Haray fadilatun, kañum ma, si ɓe inni ɗo ko fadila, ko ɗon tindini wonde haray ɗum tigi no yiɗaa, ko mandubun ilayhi, ko mustahabbun, wonaa wondema hino waɗɗii nde o fillitoto, haray si o fillitaaki julde makko nden sellaa. Haray julde makko aranere nden hino selli, kono non hino yiɗaa nde o fillitoto, ɓay o faljino qibla arano on, yo ɓaawo nde o tinni, haray hinne julde makko nden ɗon hino selli. Kono non haray hino yiɗaa nde o fillitotoo ɓay tun waqtu al mukhtar on yaltaali taw o juulita nden julde ɗon. O anniyo non wondema haray o bugitike nden julde aranere. Sabu non sellataa ka on tigi juula waqtu gooto laawi ɗiɗi, julde wootere laawi ɗiɗi. O juula ɗoo fana, wona seeɗa kadi o anniyo kadi ko fana woni e juulude. Ko gootun ɗun tun wonata fana on. Haray si tawii mo juulitude ɗimmun, o anniyoto wondema ko o juulunoo aranun kon ɗun ɗon o bonniti, o bugitike ɗun ɗon. Algha tilka salata. On tuma o anniyo julde hesere, o juula nden ɗon. Awa ko non woni non tigi geddata si tawii himo fillitaade. Ɓe maaki non rahimahullah, wa kullu ma tu'adu minhu salatu, kala non ko hino fillitoree sabu muuɗum julde, fil waqti, ka waqtu, fala tu'adu, haray fillitataake minhu, sababu muuɗum al fa'itatu, julde laawiinde nden, feƴƴunde nden, wan nafilatu e naafilo. Woni on tigi si tawii ko ñawlinooɗo, e hino o juulaali fanaa haa alansara on naati, si tawii o juulii fanaa on ɗon, hara o salliganooke ko taamamuyee, o heɓoyi ndiyan ɗon on, si tawii futuro on naatoyi, en innay haray o fillitataako fanaa on. Ko waɗi si tawii mi jantiti futuro on, ko ɓay fanaa e alansara, haray ɓe innay waqtu muuɗum ko gootun, waqtul daruri on. Kono e misal, si tawii ko alansara on, hara o juulaali alansara, o acci haa ɓaawo futuro on, himo yoɓitude, o yoɓiti, jooni e nder kon ko o juulata ɗon, hino o falji qibla on, ko yoɓitata ɗon alansara on kon. Si tawii o anndoyi wondema qibla on dey jaka naa ka o juulirnoo ɗon, ɓe maaki awa haray ɗon on tigi o fillitataako. Haray kon ko on tigi fillitantoo e nder waqtu on kon, ko waqtuuji tawayɗi waqtuuji muuɗum yaltaali, julde taway nde waqtu muuɗum yaltaali taw. Kono si tawii ko huunde wonaa nde yoɓeede, ɗum ɗon on tigi o fillitataako, woni o yoɓataa alansara on ɓaawo futuro, o anndoya wondema qibla on hari o falji, o inna o juulitay kadi alansara on. Haray ko nde wootere tun woni ko on tigi juulata alansara on ɗon, o fillitataako ɗimmun. Wano non kadi naafilo, si tawii ko naafilo on tigi juuli, o falji qibla on, on tuma o anndi jaka dey wonaa ɗon qibla on wonirno, o innataa o fillitoto naafilo on. Haray ko ɓe inni ɗoo wondema kala kon ko fillitante e nder waqtu on kon, haray ko julde fewndiinde nden tun, wonaa naafilo, wonaa kadi julde yoɓaande. Haray ɗum ɗon on wonaa ko fillitante. Kañum ɓe maaki ɗoo rahimahullah, wa kullu, kala, ma tu'adu, ko hino fillitee, minhu, sababu muuɗum, as-salatu, julde, fil waqti, ka waqtu, fala tu'adu, haray julde nden fillitataake, minhu, e sababu muuɗum, al fa'itatu, si tawii ko laawinoonde, wonaa nde yoɓiteede, wan nafilatu, e naafiloore. Haray ɗum ɗon on, on tigi o fillitataako ɗum ɓaawo nde o waɗunoo aranun ɗum. Wallahu ta'ala a'lam.